Abüdongba Jisu Khrista te yo. Hiba dangkhidangnang tase jünü nührü kuchi ko tingnung. Tishiti thüre thüro. Hymn number 16. Abi dangkhidangnang yade ning khangthucho. Jisu Khrista dangkhidangnang yade ning khangthucho ko amü amüsa mümüdhü yo abi chah jüro pümcho. Dangkhidangnang hi tuo nünü müdhe lile. Prayer is a dialogue between God and His children. Abüdongba Tsingrangba ako Jisu Khrista tsurü kala dialogue chotaba apa mah ta dangkhidangnangba hi tu lile. Hiba dangkhidangnang hi adikehlanü jümübekhyah mahkhangla Bible la ihsa tsurütinü trok mübü mübünü Abüdongba te chotanü hichoe. Chita mongchi münung nengdang. Rebels, tsunorü thalu yenzang bom thsadare ta yutirüti nengdang. Amünyi te khatanungba, Abüdongba chahnü langnüba amüwa chingnung nengdang, apa mah ta dangkhidangnang. Prayer hi tu lile. Jisu Khrista alimih la lide, dangkhidangnang Abüdongba Tsingrangba te kihchi, yutirüti nengdang, müyutirüti nengdang, abi akang ayo. Nyitsarü khüdu khüta khümchonung, khüta ninglang yanglih banung. Abüdongba Jisu Khrista-nü apunü tikeh apüm tsü dangkhidangnangnü Au Tsingrang te kihchicho. Yo-e khangla Au Tsingrang, tsurü Jisu Khrista anyüsa ko tsü, tu iye langla, ihsa ye langla, cho hita ko, jangnü he, using tu, tange along minung, along yamnung, Johan shakila, khode ihsanü, tingbarana, Au Tsingrang te tonglang, khüdi dangkhidangnang, Bible kang chürochoba, ihsanü, lede, shire. Abüdongba Jisu Khrista-nü dangkhidangnangba hi tsü translation, version khürüla hita yo lile, custom, abi nünü thsaba khüdue abi ako yo lile Jisu Khrista-nü. Ihsanü nyümong mükhu yangtsucho kyonü dangkhidangnangba tsü Jisu Khrista nengdang abi custom khüdu roh-i. Abi nünü thsaba khüdu roh-i. Adela abi ijecho. Jisu Khrista-nü müko thongko dangkhidangnangcho. Jisu Khrista-nü kheti müsuko dangkhidangnangcho. Jisu Khrista-nü lichoro amünyi ibenü dangkhidangnangcho. Jisu Khrista-nü longrinü tongtsa lirü chah yangkehnü dangkhidangnangcho. Jisu Khrista-nü dangkhidangnangnü abi ministry dikehcho. Abi akang changka adela Au Tsingrang-nü yongmüjaba nguchiti thümde. Gethsemane tala züdu khonü abi müko thong dangkhidangnangba lung tsü ade tashi lile. Apu hütsüla müko thongko dangkhidangnangde. Abi dangkhidangnang shiki theba shiki müyeba tsü. Ashüroi, ashükangnü kochochoe ko Bible la ihsanü kire ako ichore. Abinü dangkhidangnangcho khunü, abi akang yukheh thsaba, yusi atsa, müya. Mati, Mark, Luk, Johan la, tsitsanü thsa lile, ako hütsü nyibenung, rebenung, mükohba. Abüdongba Jisu Khrista, abi akang lide, abi yangtsu, apüm, tsuba yongba apüm tsünü, hiba dangkhidangnangba lichoe. Khode dangkhidangnangcho hütsütade, amünü amüsanü nguchichoe. Khode dangkhidangnang müchehcho hütsütade amünyinü nguchichoe. Hütsüeko hiba dangkhidangnang tase tsü amüla. Dangkhidangnangde, Abüdongba Jisu Khrista-nü Au Tsingrang te, yocho nyinü, kihchicho, abinü kihchicho. Hitae, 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 ihnü right now. Ade, yuzeng chonü, chingba, hima, tange, uwa Tsingrang, ih lümcho mah, ta nü lümcho thsang he. Ako kihchicho, Abüdongba te kihchinung khüta ata. Jisu Khrista longri nü lide, au Tsingrang te abinü yocho, abinü kihchicho. Nü nengba nü alongdi müli, alongri suro ko phamüling lide, khütoh-i nünü Abüdongba te dangkhidangnang kihchiro. Abüdongba te kihchiba hi khütoh-i nü akünyangnung ko amüwanung. Jisu Khrista abi limih yang roba kang asangba achangsho abi ministry abi dikehnungba kang asangba achangsho dikehnung nengdang kang sangre abinü dangkhidangnang nü rocho abi thela bekhyah kang sangre nyicheh bekhyah dangkhidangnang roba dunü kang asangba achangsho limih la abi nguchi nguchicho eko. Amüi tsila tsati. Adela aza aza da nyere tule ko. Nünü dangkhidangnangba bekhyah khütoh-i bi sa tingcho. Nünü khütoh-i Abüdongba te akehta yuchoda tingcho. Nü müyangba nü müyangto. Ako nüni ko nüni to ko nührü tsurü te la. Lümkhanü, kundanü kunda, choda ye mümüthorüba. Bekhyah akhikya müchoda chomi ite müchoda rorü, ako wa mükünyangrüba. Telephone lanü mobile lanü kundanü kundanü müyangba nü müyangba te la choda, ko choda ye mümüthorüba. Kang Jisu Khrista te chodanungba la. Nünü bekhyah khütoh-i chodaro, amüi sanü tsati. Dangkhidangnang tase tsü ihnü tu tingko yung tingko. Yole, müsaple, niyale khali ihnü. Nünü mütsa. Practical la ihnü müzatu. Hütsüko. Iroh-i mütsanung rong. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nü. Ihsa khyang yoba abi te chodanung dangkhidangnang. Khyüsohnung shulüm. Ije linga tsü yoba jüleko. Yu thaptanungba, chonungba la. Tusü arang liba liba hiba linga lanü chocheh charüba. Ta dangkhidangnang khyünung la, cho adikeh dangkhidangnang, kunda asang te la, tsingrang ko. Limih la langnürütinü tu nguchirocho, akhi kyanü tate ta changdanung. Abraham Lincoln, hi thüre thüroba USA President e, nyangye khüdu. Müyeba chila, khüto yangla lirü lutsarü. Anyümong la sharü lirü tsü arüh ting lide khanglangba müyeba chila. President ba shirünung abi kulang bade. Abraham Lincoln, dangkhidangnang ang yachoe, ako waka khüdula ihnü kibako, ako hütsü adikehcho. President e, USA la President. Anyanya müto müyeba chila, kneel down thsaba dangkhidangnang yaba, langnürü ihsa yola khürü müzeo. Turü atati müzeo. Ihsa adunü müdhelinung, Robert Coleman, ihsa America re. Ako Robert Coleman la, yoba tsü. Hita yo lile. Yudsirüti nyitsarü tsi khüdu te tsingyunung tenü, nyü khüdu te khüta dangkhidangnangnung hütsü to yocho atsawe. Dangkhidangnang müsi thsaku lire nyü khüdu te tenü yoba tsü, yudsirü tsi khüdu michah yako tsingyuba tenü abawe, ako Robert nü yonyürübai. Dangkhidangnang taseba tsü khütang lile. Nünü, nyü khütoi nengdang, cho yakhi khütoi, dangkhidangnang choro yaro. Nü kurümrü aro lirü nengdang, nü yamrü nengdang, ningchadu yanung müli, itudu yanung müli, arüh nengdang, nünü müko tingrü nengdang, nü rorü nengdang, khütoi dangkhidangnang cho tingro. Mükapnü amübüchürü nengdang, hütsüba list la, yangkehba dangkhidangnang müchehcho tingo. Mükapnü amübürorü nengdang. Nünü tingniba, abi, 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 abi ko anengdangchi, khütoi dangkhidangnang cho liro. Ihsa, tu mülung pümte. Honibar Saturday, müipiro ihsa apüm nengdang, khitha nü nyichoba, amübüla khitha, rodarü choir nengdang, dikehrü dikehlarü nengdang, ihsanü khütoi dangkhidangnang cho tingro, anengdangchinü. Amüi sanü tsadi, hiba dangkhidangnang tase tsü amülai ko, hiba dangkhidangnang tsü ijü tsuba yongba roh-i khichi tolongba tsü khyünung. Bible hila khode rorünü, ihsa turü ko jamalarü Anna Elkana nengdang Anna. Abi kyo dangkhidangnang, dangkhidangnang, tase apüm thambeba. Hütsüla lirünü la ro, aiya, ashila ta anü hisa, anyanya mütonü, yongkha asinü, müchaba, petu la la, pyopyo le tsü he mütonü, münye tsü chomüto, ta abi kyanü, ai, ih yongkhanü müchacho mah-o. Ih yu Tsingrang te dangkhidangnang, dangkhidangnang, adela re müde tsirübai. Anü roh-i dangkhidangnang, dangkhidangnang re müde tingcho. Tase apüm changnü dangkhidangnangrü, ihsa lithorü yutsirüti yola, müliorü. Anü roh-i. Abi kyo dangkhidangnang kunü, abi kyo apüm changnü sü nyümong khüdu Abüdongba Tsingrangba-nü tularü müwajüba tsü. Israelrü yola akhudiba bebürü ko yonung. Akhudiba langnürü ko yonung. Anü dangkhidangnang kunü Samuel müwajüchoe ko. Abi kyo dangkhidangnang kya khe, nü nohlüm khecho kunü yocho roh-i. Amüwa ngucho kyo, atarü ayarü khingkurüti. Nü dangkhidangnang nü nü kuthila tularü ata kangsohnungba. Nü dangkhidangnang nü nü ni ata kangsohnungba. Nü dangkhidangnang nü yangta kalümnungba. Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Aurüti, parü khaulang nyitsarü Baal Tsingrangba parü tsimüyaba thanyang. Chongyarübai, Elija abi müling thsarübai ta Abüdongba Tsingrangba te, mütra müringba, aurü Elija hinü, ai, Abüdongba Tsingrang, chanye, nünü mishanung yokoba, zade dangkhidangnang te, ninglangnü, michang chüroba, kiting yaba ko ta mübüba, trap mübünung shulüm. Kangnungrü khana yokoba tsü ro ri, ri ta ri ri, asung sung kang, mitu kangnü, ta jüba. Nyitsarü Baal Tsingrang, mübürü tsimüyaba thanyang asha jüsohba, aure ko, aurü. Hütsüba dangkhidangnang tase ihsa aurü chah mülio. Nünü khüdu mii thon thingro, Elija roh-i. Khetarüti, Daniel apüm yukhe, lümthing ho. Abi khetarü khüdu du, abi lalarü khüdu du, abi youth khüdu du. Tale abinü ino ko khüta khüta ye i. Aparü Tsingrang mümübünung, aparü sinyati mümübünungba. Abinü, Abüdongba te dangkhidangnang, checho chonü. Yangthsarünü, hiba Daniel khetaba, shukula nü yo chakba ki khanying kula nü yo chacho. Khode abi nü yo chacho, Abüdongba Tsingrangba-nü i mütama tala nü yo ko khümcho ko mümüpsehba, anengse cho dangkhidangnang te. Ki khanying abi nü yo chake mükanung pekaba sa ama ayung peka tu kayaba mümümti. Nyanye ko turoh-i nü angba yangthsaba ko abi sabai dinü mütingde. Daniel mükohtong dangkhidangnang yarüba. Abüdongba Tsingrangba zinü Daniel khümchocho nü checho, Daniel Tsingrang chanye dinü dite hidu mümünung ko. Sünü aparü Tsingrang mümübünung yeba yuzi thsachehnung thsa, kunuti hila khütoi pümro ihsa. Dangkhidangnang tase tsü dile ko. Nü dangkhidangnang tsünü Abüdongba-nü laling jüre ko, hütsüla Abüdongba-nü nü müwajüre tore. Exam jünungba, athata jünungba, competitive exam jünungba le hitoi yongba ko. Nü bekhyah be mobile michi, bekhyah be yuki ta, bekhyah be rachiba, hütsüte nü la ang. Abüdongba te Daniel roh-i dangkhidangnangre. Ki khanying be minü abinü mükhangdi jünung tsao. Exam question paper ang, nü dangkhidangnang yade Abüdongba-nü, nü yang hiro hiri eko, hi tingting sohnung eko ba. Abüdongba rü vision nü ngusohnung tsaorü nü tunü sa yujeba, mükohtong dangkhidangnang. Last meeting Khrista chah tingke, chingke dikhangla. Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü laling jünung, amüi sanü zati, hiba dangkhidangnangba tase tsü dile ko. Hiba kang hi ihsa lithro ko yutirüti nengdang dangkhidangnangba kang. Kang nünü sü cho khüdu khuzi ko January cho. Chao January cho la nünü khüdu bi dangkhidangnang. Hiba cho asila müta yo yaro. I abu nguro ko. Ila dangkhidangnang dikehnung ko ro. Ihsa apüm. Abüdongba Jisu Khrista nengla, dikehrü dikehlarüti nünü ko, dangkhidangnangba mümüdhinung nü, ihsa lithro la, Abüdongba Jisu Khrista-nü, adesü chadangtinü dikeh nguchi amüla, nguchi dikehnung e ko, Tsingrangba-nü nyingchoko, hütsü aparü mah ta dangkhidangnang kunü dikehnung. Yutirüti, ihnü nührü te yore, ihsa apümnü 90% nü nyümong la müyüpi du dangkhidangnang choyanung. Nünü sülümthi. Ihnü hita tu yore, nü nyümong la müyüpi dangkhidangnang yanung, 90%. Tuturü dangkhidangnang o, anyanya müto suro. Nü chongnung la, yak nye ya, ana chami marabe. Second akika, minute khüdu mii mah. Anya ya mato chako. Yangtsunung thasako, anyüba hütsüla chako. Anyi zelang yangtsunung thasako, hütsüla chako. Aromang yapnungba, minute akika tsatsa, yap nyese chako, yamung la mayapi, khüta 90% tenungbo, hila. Hütsüla tu katenung ra. Anyang yang bekhyah akika minute second chaba, mahkhang nang yangtsu bekhyah chaba, hütsü tu, tu sümare. Hütsüeko, amüi ihsanü tati. Hütsüba dangkhidangnang ihsanü pehnung, ako mülichinung. Hi dangkhidangnangba kang, ihsa lithro nengdang. Dangkhidangnangba kang. Hütsüeko, akang ayung, dangkhidangnang la tase müde roba likhang la. Nü tu hong tu ta tu yangrü chang ta ni rong, chakang ihsa, lithro nü jingte dangkhidangnangba kang. Lango khüdu nü mülichinung, nü bekhyah mülichin, bekhyah aika la zingke chang, ako, nü kukhi, ako, nü kang nengdang tu mah, tanye, nü nyitsarü nengdang, nü limih nengdang, nü yucho nengdang, Abüdongba jingte, yuje la dangkhidangnangnung la mütsa chang. Ihnü nü konü, ihsa apüm dangkhidangnang la, khüdu binü ailüm nü tueko. Dangkhidangnang la sürü ilümro, abuwanung la sü hütsüta ilümro. Dangkhidangnang la sürü aliro, hütsüta limih shutsa la sü aliro kangno. Hütsüeko ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, aliro kangno shulüm, dangkhidangnang la aliro thsanung. Nü kukhi lanü au khüdu nü atwa khüdu, nü tsuzarü ate jing khüdu akhi amüdhe chikapa. Beba dangkhidangnang la hitoi mütirore, sünü yatiro. Nü ni nengdang khüdu mii chacharo, nü ni mü nengdang khüdu mii chacharo dangkhidangnang. Nü rü tsurü nengdang khüdu mii nü nü shiki shocharo. Nü ni müta chodu chobomnung müli mükodong dangkhidangnang ha. Nü rü tsurü nengdang khüdu mii fasting chachacho. Nü rü tsurü müta müta khüdu chorü müla fasting tsuzarü. Tsurü nengdang fasting khüdu mii cho jingte cho ro ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla nola mütsa cho. Ihsa yepümai binü hiba dangkhidangnang tsü. Ihsa yangtsuba roh-i cho. Abüdongba jingte yuje la ako monola mütsa cho. Ihsa bekhyah khüde linung ra. Bekhyah kikya linung. Hütsütade Abüdongba te chingke dangkhidangnang nola mütsa cho. Hiba kang hi Abüdongba te shangrü thsache dangkhidangnang la. Nola mütsa kyo. Khode dangkhidangnang ihrünang tsatsanü shibülungba. Khode dangkhidangnang tsita ihrünang hütsüla along piuba. Rohe, yeze rode dangkhidangnang. Yethongla dangkhidangnang. Ayanya dangkhidangnang. Bekhyah apümla dangkhidangnang. Abüdongba jingte ako mu. Abüdongba te chodaba lanü müzanung nü. Nü müyangba, nü müyangba, nü ni ko nü ni to, nü rü shangrü müyang la te, chodanung khüta, mümüthoro, hütsüta, Jisu Khrista te, mümüthoba, choda, kang, changka sohnung, ako, hütsüba, amüwata, aparü yang, mümünung, tanye, ai, nü dangkhidangnang nü, ako ihnü yode, asang ihnü ite yoyarü bai ko, nü dangkhidangnang, ako yode, asang nü ite. Nü amütau marang, nü ba khyang ko yore ko, ate ko. Nü nü ni khüdu te yore, tanye asang nü la nü chah theke bali le lo. I mülichinung, nü mülichinung, ako hiba amüwanung, ihsa apümnü kyo kang changka soh. Ihsa ba changka yang. Jisu Khrista tu tsü nü shangrü. Müthola abinü langnünung ko. Abüdongba Jisu Khrista te yo. Hiba dangkhidangnang tase tsü nü rong ki ko tingnung. Shangrü tati, san tati. Nü dangkhidangnang la, ailüm la thsakhang la. Limih shutsa la sü, ailüm la thsanung ko. Limih shutsa la alirü, dangkhidangnang la ailüm la thsakhang, ilüm pehnung ko. Abüdongba Jisu Khrista jingte ro, chanye kinü tikehba. Haku chacho Abüdongba te chodaba tikehnung. Abüdongba te chodaba tikehnung. Bekhyah nyali khuro beko. Bekhyah nyali khuti beko. Hamali tu rore, atsa ta rore, lümbana rore, achungcha rore, atsa ta rore ko. Jisu te complain tu thsarü mah ta. Nünü, dangkhidangnang la müthsarü mah to. Khüdu chacho la müthsarü mah to. Hütsüeko sanü tati rong. Abüdongba Jisu Khrista te yo rong. Yujeba Abüdongba-nü rükonung ko. tsipü mühle. Atsa arüh lanü tsipü mühle. Hütsüeko, lüphamüling a, Abüdongba Jisu Khrista te yonung. Khrista jingte khakuchicho, nünü khütomi chotaro. Hütsütade, alalingba Abüdongba chahnü ronung. Ningtadi khangthuba, ama amüsa mükhehchehcho Jisu yang. Au Tsingrang-nü ningtadi khangthuba, ama amüsa mübücharo mükhehchehcho. Hütsü khunü, abi kang asangba achangsho. Haya yala, hiba limih la abinü nohlüm khyücho, khingi mükhikha, tsingyung ne mütsingyung khang chünye dashi. Hiba dangkhidangnangba tase, chünye dinü thaba, Jisu Khrista roh-i akang linung, ihsa, ba changnü, dangkhidangnang, hiba amüba changare.